uxela kuyaphi. Amen. Egameni lenkosi Jesu Kristu. Amen. Kodwa kubalulekileyo kuba sazi ukuba ithini into namhlanje kangcwele. Egameni lenkosi. Sikwinkonzo yonyuko. Fudulanga phambili. Ngemini imini yonke. Amen. Kunjalo tata. Kungayiwe esikolweni kuhlalwe kungaphangelwa. Kunjalo. Kodwa uhulumende watshintsha. Amen. Elisuku alabiholide. Zenzo zikolo nezikolo ezithile iholide. Amen. Abaphangeli babeke emsebenzini. Amen. Egameni lenkosi. Ngifuna namhlanje sivuthi kwenzeka ntoni. Amen. Le mini ke yanamhlanje sithi imini yokunyuka kukaYesu. Apho iqala khona iqala ebuhleni bukaYesu. Amen. Ngoba akukho ukunyuka kwakhe engakhange aqale aye. Amen. Le mini yimini ebaluleke kakhulu kwimbali yamaKristu. Amen. Ayibonga Nkosi. Amen. Yimini ebaluleke kakhulu. Amen. Lucha, until Lucha is not by the way. Yimini ebaluleke. Amen. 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 Kwimbali yamaKristu. Amen. Bangcwele. uYesu uhlile. Thina lento siyitolika kahle xa siyibona kwi-Advent TV kuthiwa kusondele iChristmas. Kanti siyiqonda ukuthi kuzawuza uYesu. Ngoba nje akho kunyuka kwakhe engakhange ahle. Abe ngumntu ebantwini. Bayibona. Amen. Bawufundisi sizokhawuleza ndlu. Amen. Amen. Bathi omkhulu kabathetha ngalonto bathi hayiqinulula ingubo yakhe yobukhosi. Xa uyimamela la ntetho intetho intokothileyo. Amen. Inobunzulu kakhulu. Ithi ngentetho evakalayo uThixo wathoba uThixo. Amen. Thixo wabushiya ubuthixo bakhe wazoba ngumntu ebantwini njengathi. Uveza nini? Azonika baba. Amen. Lonto ayenza uThixo futhi eyenzele uThixo wena. Engafuna kuncediswa ngumuntu. Wayengancedwa kanjani uThixo? Wehla wazoma phakathi komuntu. Ngenja ngibona uThixo emegephini. Ebona izinto ezibuhlungu ezenzekayo ezantsi emhlabeni. Wathatha iqhibu uThixo. Wehla uThixo. Engathi umegephini ndakabhatha. Wathi uba umela abantu bahlale ngamahle amanye ehloko mawaqala ngakumbi. Atuthi. Mawaqala ngakumbi. Mama ngasemntwini uthi. Mama ngasemntwini. Masayita nomuntu dad. Okosi. Wanoba izinja kumele sitya ihlabani wezi maqala ngakumbi. Akethuma nomuntu uthixo. Wama nomuntu uthixo umuntu kodwa yena akakhetuma nothixo. Kodwa uthixo waqhubeka yena wama nomuntu. Wama kuqala nomuntu uthixo. Siyami. Siyabonga bawathi. Amen. Amen. Siyabulela ngokuthi Thixo wathoba uthixo. Wathi umbhali wakwabhala ingoma. Wathi uba ebengazanga umkhululi wakhe. Ba ebengafelanga amatyala wakhe. Njengoba ngithwala ukubethwa kwami nesiqalekiso sikaThixo wakhe. Wathwala umbhali. Thixo wakhethuma nomuntu. Amen.
Umbhali naye. Ebhala lento. Egameni kuso. Ngibhala le ngoma athi wazithwala izono lezi. Ingezono zakho. Asawulicala. Ingetshala lakho. Ngokuthiko udecide. Makathatha icala lomuntu. Nomuntu lowo amthathile uThixo, umngcwelekile uThixo, wamhlasela uThixo. Amen. Amen. Ngeke uthi washayo ezawuseva umuntu. Umuntu endaweni yalonto wase wamhlasela uThixo. Egameni lenkosi. Wabethelela. Abantu benza lento, ngabo abantu uThixo azobanceda. Yeman yenzeka lento umuntu oncedayo angaboni mhla incedwa. Ngeke ukuthi ingizame zokunceda umuntu abengayiboni lonto. Kwenzeka lonto baba. Amen. Kwenzeka lonto uthi baba udecide. Hallelujah. Kodwa lelo asi abantu abayiboni. So niba umfundi. Amen. Senza usuku. Amen. Egameni lenkosi. Amen. Senza usuku. Bamthatha bambethele. Wanywathwa. Amen. Wanywathwa. Hallelujah. Wavuka ngomhlobo wesithathu. Egameni lenkosi. Amen. Akonela nje ukuvuka nje. Amen. Wabonakala isihlandlo ngesihlandlo kubafundi bakhe. Egameni lenkosi. Wabonakala isihlandlo ngesihlandlo. Amen. Kubafundi bakhe. Amen. Amen. Wafika lemini Tuma mna baraka ayifunda uthi bafuku ndika sinyanga mathi